Ama kala ngasa wole lenguta ngai na iko ndanda amuro hibola ndoma. Nenji wonda? Kalo liru ibunga ngai na garo. Ironya gwera ngira na horo bonganya wa genda irma heriru mesiye wole na nyiruwa biya na ruwa. Yogola rungani. Yogolo irungani nani. Oyogol rungani bamo. Yogol ore na ya ngira na ranya malingara inono pempian. Na ujongu mene ruwa hi enelo ruwa na sugul nemeguri haru mingihu aja na ina na ru. Alo sugul bingariana na bo. Kangai lema bai garo nemero leme yolo wena dot nila gwalo moni obonu yali ga jodire darga fana ne yor modu le bai yo benya jo ganya malra ran jo yorgo mara dolawa asa jore ijashe lolo yero kagore na lolo rini magira na no ikerana linga na rakasi arasu aga mu ubonu openya mu yolo lo penga roli amura bidara la rinti kisam. Ore sielewi mara ya najara musana na mara najara ngeji mheshimiwa mona jogari zabari ndumona rianga ngwalendelel bairana roriwar bayano bolle ngamu amu aisha akinya maitanda ijo ni jeno ndia ina namara ngara nale ama mala baliara bagiri bolli ajarara kebe ijo nya njo yo maro ishore gudala bali ongwana ra bohore ndogiri njo yo ndumona lurupurige